Bos, bos, dia tadi sekali apa ada panitia ini. Ulam ini cang ngayah jam 7, tetidik jam 10, cang malu pesuara. Kéwala sing kéngkén antusias masyarakat. Cang berpikir kéngkén caranya ngaé bungut pang itu. Ternyata mahannya baju kuning di duri itu malah dealer jet metik tanpa gigi. Baru kalau sing kéngkén. Cuman dini kan pertama kali ini cang ngigel pemalihan kan presiden dan wakil presiden, Bapak Jokowi dan Kiai Ma'ruf Amin. Dini penontonnya berkelas, ada kelas ekonomi, kelas menengah, kelas PIP. Ané ekonomi petén negak, ané kelas menengah majujuk, ané kelas PIP negak dua langkahnya. Bén mani lamun kal ngulamang pragina di olas ica praginané tak takin bén karpet nah. Tuh didik penonton mau karpetan gitu. Kalau sing kéngkén, dini di Banjar Tojan mula gumi seni, Toja sekan gongné seni-seni kayak paling buat. Cuman dini kan ada gumi seni kéné, paling Banjarné makecaan. Sibuk, sibuk, sibuk. Adin cang bondrés tuh ibané kasal milu banyol cang suud bondrés. Satu keluarga ada di bondrés. Adi ci jang ngedemi kéto beli cang sing kalbang. Sing kéngkén cang sing biasa minum kéto cang nak polos ya kudu. Masa ibané ngagrab cang Aqua wangi ci. Sing ada nih celekan. Aduh, karena sing kéngkén matur suksma titiang majeng ring panitia nembe tiang aturang ayah ring giring pura pusat kawitan. Tetujon tiang nangkil mriki pang polih tiang aturang ayah kaping ajeng pang polih tiang aturang. Tuh, ada jukut serobotan nih. Jojo oleh kapal, mai pang makin menuju jukut serobotan sih gitu. Kalau sing kéngkén nemunin ring rahina Tumpek Landep sané mangkin, uning ida dané suksman Tumpek Landep. Nyén nawang. Déwa Rama, cang Betara Wisnu. Napi suksman Tumpek Landep wénten sané uning? Napi? Pikir, kéngkén dia mangkuné ngayah singgih, pada Sang Hyang Payu, Sang Hyang Honda Scoopy, Sang Hyang Honda Jazz, sing ada mantrané gitu. Ring rahina Tumpek Landep, duri, mantrané kalau kéné-kéné, lamun sing gamelan, sing, kalau jani cang tepuk, ci. Ada deh, rumah pindah di Jakarta, sing gitu. Ada pernah kelawan pelih, ada bagus kelawan Jani bagian nepuk bukti nyata, bok putih, makumis selem, kéngkén tipsné to, Pak. Adi bisa bok putih, kumisné selem. Sebenarnya putih. Sebenarnya marah. Perawatan bapak ini. Dan tiang aja nyamuk beda dua di duri ke saat sing gamelan, sing pesu, sekantong 12 gamelan. Dosa lu, lu nomor watangan, Bang, sing kéngkén. Duri rumah cicing, mekerang, ngigel, boleh. Ada di nonton di sini. Nanti. Karena sebelah ada ayam, ada vaksin pocol, cang mai. Menawi to wénten Ratu Ida Dané titiang riki ring jagat Tojan, sané nglarang Yang ngajak cang sing ngaturang ayah medem. Yén suba gamel ngucap, kredingan ibané, yén suba gamelan suud, suud, medem. Cek, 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 cek. Pernah ibané. Cek, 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 cek. Mula mundur. Angon mi cia. Buang cia dari to. Sing dadi ngomong jorok di pura tawang ci. Sing dadi. Sing dadi. Apa kadang? Karena pura itu tempat yang disucikan oleh umat Hindu tawang ci. Oh, gitu. Benar. Cang tahu, cang tahu. Jika siap, ya main. Beci warna ya dua. Tuh lah, tuh jeneng jeneng. Kasar aja kini model sama ini pemotongan tawang ci. Itu jenis ini. Kasar di kapal tuh nak lén mantra otonan tawang ci. Kayaknya ada anjing di kapal. Ya. Mantra kan otonan, tawang ci tak tawang ci. Iya. Apa sih ibu mau baju amat kuning diturin itu buat apa misalnya? Kalau aku suka. Cek, mangkap kiki-kiki, kiki-kiki, di bagian gelis, gelis, gelis. Sabilang cucune moton mantrane tetap gitu. Engke mantrane ada oke. Sini, Pak, boleh, Pak, boleh, Pak, yang mana, Pak, ini, oh, cucu yang jago pacaran, das otonan, cuma ada yang boleh, Pak, Pak, boleh, Pak, boleh, Pak, Pak, teman, Cang. Modern suwet tak dong, Cang, maca mantra, ijek mulai jago tengah jalan, muat gawat, mau kalau besi, mau kulit batu, muat, betul, setengah jalan kapal. Di tengah jalan kapal sih, ya? Benar. Oh. Karena merasuk kan mantra tak dong. Mantra tak dong, si muat gawat, mau kalau besi. Mau kulit baju. Kulit baju. Truk tuh kalau kamu, wah, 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 wah. Bah, bah, bah. Bah. Jo, mantra, bah, kawan malu besi itu. Apa, Pak? Cang. Katanya Eling cang mulih uring cang ubah dadong cang mantrane. Enggak, uring di mantra, mantra dadong cang. Dong, dong, yo. Anjir. Young Lex. Ya. Young Lex. Wih. Sing cocok akan. Oh, ya. Anjir. Kira ada dulu, Cang. Kurang, Cang, Young Lex ada, ya? Kurang, Cang, Young Lex. Apa? Ini sebenarnya dulu, ya, kan, senang. Cang, orang 10. Apa? Lagi, Cicing. Ada sebelah mulut dan cicing lah yang bisa berkomunikasi. Selamat, Cing. Meni apa? Cing, Cing, kula, Cing, Cing, Cing. Betara Darma. Betara Darma, apa kita bicara pojok ini? Sang Hyang Darma, yang kita ngajak cicing selem ke swarga. Apa itu? Yo, yo, yo sing cicing di dia ya. Cang lo, cicing, cicing. Yo. Sang damo ya. Sama cicing. Sama cicing. Ci boleh numpang di mobil cangé. Punya utang cang sih. Dengan mobil ci cang apa? Mau aja ci boleh bawa mobil sawah, mobil ci boleh ya. Man kéto sing payu. Cang utang ci payu. Cang mulih mara pesu mai dongeng cewek cantik kawan ci. Iya. Dan malu, cang ngerayun. Dede, kunci dede mau di semalu nih. Mau yang baju biru nih. Ini siapa nih, nih baju selam nih? Ah, coba. Eh, cewek. Pesawat lah, udah dipaksa loh. Ini baju selam nih, baju selam nih. Ini baju selam. Dan ya, kasih tanya menggunakan nanti. Kamu mau cie? Cek, cek, apa? Cek. Cek. Ada mau, ada. Sing, mandok kéto, pantun. Pantun, pantun. Apa pantuné? Hai, cewek. Ini masuk sih, aduh. Pantun banget. Ini pantuné. Cek, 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 ini pantun. Meli klakak warnané biru. Meli klakak warnané biru. Cewek baju coklat, I love you. Ya, kan malu tolé, malu ada tunangan. Ini gantung. Oh, mana ngajak tunangan? Cak, ngajak tunangan apa sih? Sing ngajak. Wah, tak ajak nih, mau ya, mau ada yang luar. Sip, ya. Emosi. Pupuk cang lu jomblo. Cang masih siap nih, Nano. Cang berpikir, mau ada sing masalah, mau ada bongol apa kolor. Coba kan. Bisa ngomong, sang cang ngomong. Ada yang jelas gitu. Ah, si cewek, toh. Cewek. Bapakmu jual bakso ya? Kok tahu kita udah cerita kan ngerayu. Saya sinkron otaknya, cang. Berarti. Jangan gue promotan. Takon nih, kok, takon nih, kok. Cewek, bapakmu jualan bakso ya? Karena iya kamu. Tuh, adi malih ci makan cang. Ci ngerti kan? Ulang. Bet, bet lebihan minum draft tuh. Mabuk tang, tang. Ada, ada. Ternyata anak mau nyanyi itu kamu lo. Ya. Dok, ini mau caleg kene lah. Tiang sakit. Ya, jangan mabuk aja, jangan, jangan, jangan. Melihat dong, minta apaan main, minjak bangke dia mabuk, ini aja cang beli. Tawaran juga, bro. Aku nggak apa, ada tahu. Emang mana ini? Sama ada. Ada hati anjing ngomong. Mani-mani kenang, topa, ugal, wak bos om, moyong di duri kan sing kena. Coba, coba. Mau payu. Nanti yang coba. Nak payu, payu menak, menak. Memang ngajak panak. Nyomonin ketemu, ngodalen rasa keladak payune. Tum, tum, tum. Ngidam tukang cuci. Siap makan. Sembilan makan. Cina. Request penonton pang ci mau gending. Kengkeng je caranya. Apa gending cang? Coba kita. Weh, kuang yo, klon seket kepala not. Tugas balik ketemu. Weh, apa lo anu seket? Citu. Cang nawang maksud aku. Ijo, be, kalau di akuarium lo anu seket, kan be apa lo anu seket? Be, sing mau sisik. Hah? Be, sing mau sisik aja. Be, ada orang ini, ijo, be, akuarium lo anu seket, kan ya, be, apa lo? Terus ini. Jadi apa nih? Terus juga. Jangan lalu sadar. Ada tuh lah pasti ini aja dulu ya, Cang, sih itu. Pemandangan ini dijaga. Mana di sini mobil-mobilan? Nah, mana? Ini kecap, guys. Aduh. Klungkung. Titiang matur matur sareng tiga sampun sayaga nyantos pamanggilan lalu ngurati durus, durus, durus. Iya. Oh, selele. Baik, sakit. Ada ci goreng. Hah? Tadi saya jadi udah ngomong yang aja, weh, ngomong. Eh, yo, berarti aja, yo, berarti aja. Jani ke zaman kecil yo, man, pasal rumah zaman kecil yo, coba ke jani kakak. Eh, betul. Oke. Hei, bukan, bukan. Nyén aja ci ngomong, keker, keker. Ci matakon, jangan saut antara Tuh, dia aja mau sama aku. Kamu mau sama ini? Kamu itu jelas bisa nengkal dulu matanya ya, tuh. Jelas itu ada cuma main pengungkapan lah. Nggak boleh itu tuh, tadi pegang itu, si Pak Bapak, maksudnya. Sange, sange. Aduh, sange. Sarange. Oh, sarange, sange. Oh, sange. Jangan gitu, jijik tahu. Tetujoné titiang raris tangkil mriki. Nak sing tawang, apa kala to? Oh, nak sing tawang. Sing tawang. Sing tawang, sing kéto. Jani kan suba peteng né kéto. Suba peteng. Suba jam 11 sing kéto. Konden suud, konden. Konden, konden. Betul pesan tuh. Ada. Jani sing kéto. Ada tadi dia yang mau kayak. Ayo, Sulendra. Iya.